Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wis entuk kitab kabeh. Enten sedereng. Mun sedana. Bismillahirrahmanirrahim. Haddul Qur'ani. Haddul Qur'ani. Ai hadza utawi iki ku haddul Qur'ani nerangake definisi Al-Qur'an. Al-Qur'anu. Al-Qur'anu taya Al-Qur'an lugatan ing dalam cara lugate iku makhuzun. Iku makhuzun den alap minal qur'i saking masdar al-qur'i. Wa huwa utawi al-qur'u iku al-jam'u maknane jam'u ngumpulake. Wa urfan lan ing dalam cara urfe ulama maksudnya. Wal kalamu yaiku kalam. Wal kalamu yaiku kalam al-munazzalu kang den turunake ala sayyidina. Ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'jizu. Al-mu'jizu kang ngapesake apa kalam. Al-mu'jizu kang ngapesake apa kalam bisuratin kelawan sak surat. Bisuratin kelawan sak surat minhu saking kalam. Faqauluna mongko utawi dawuh kita. Al-kalamu rupane dawuh kalam iku jinsun. Iku jinsun jenis syamilun kang mengku. Syamilun kang mengku utawa mencakup li jami'il kalami maring sakabehane kalam. Li jami'il kalami maring sakabehane kalam. Wa qauluna utawi dawuh kita al-munazzalu rupane dawuh al-munazzal ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iku faslun aran fasal. Iku faslun aran fasal. Mukhrijun kang jabake lil kalami maring kalam. Al-munazzali kang den turunake apa kalam ala ghairihi ngatasé liyane Kanjeng Nabi Muhammad. Ala ghairihi ngatasé liyane Kanjeng Nabi Muhammad minal anbiya'i nyatane pira-pira nabi. Minal anbiya'i nyatane pira-pira nabi. Kataurati kaya Taurat wal Injil lan Injil wasairil kutubi lan sekerine pira-pira kitab wasuhufi lan pira-pira mushaf. Wa qauluna utawi dawuh kita al-mu'jizu rupane dawuh al-mu'jiz iku faslun minangka fasal sanin kang kaping pindho mukhrijun kang jabake lil ahadisi maring pira-pira hadis ar-rabbaniyati kang bangsa kepengeranan rupane hadis qudsi. Ka hadis sahihaini kaya hadise Imam Bukhari Muslim ana inda dzanni abdi bi. Ana utawi ingsun Allah iku inda dzanni abdi ing dalem mungguhe penyanane kawula ingsun bi ing ingsun. Tsummal iktisaru nuli keri-keri utawi ngringkes fil haddi ing dalem pelanggaran ing dalem definisi alal i'jazi ngatasé qayyid i'jaz wa in nazala senajan tumurun apa Al-Qur'an li ghairihi maring liyane i'jaz aidon kelawan maneh mengapa yang dicukupkan hanya i'jaz li'annahu karena sak temene i'jaz iku al-muhtaju
iku al muhtaju perkara kang den butuhake apa ilaihi maring al. Iku al muhtaju perkara kang den butuhake apa ilaihi maring al, den butuhake fit tamyizi yang dalem bedakake. Ya fahuwa mongko utawi al i'jaz, fahuwa mongko utawi al i'jaz iku al ahmu perkara kang luwih penting. Wa qauluna utawi dawuh kita bi suratin minhu kelawan dawuh suratin minhu iku bayanun. Iku bayanun mertelakake li aqal 5. Maring gede-gedeke perkara. Yahsulu kang hasil bihi kelawan ma apa al-i'jazu ngapesake. Apa al-i'jazu ngapesake. Wa huwa utawi suratin minhu iku qadru aksori suratin, kira-kira luweh cendeke surat utawa sebatas, qadru iki sebatas. Iku qadru aksori suratin sebatas luweh cendek-cendeke surat kal kautsari kaya surat al-kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Wa inna makana mestine ana apa aqalul i'jazi luweh gede-gedeke ngapesake bi aqalli suratin kelawan luweh gede-gedeke surat li'annahu karena sak temene kelakuan iku lam yakun ora ana fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an apa ayatun ayat mufradatun kang ijen. Apa ayatun ayat mufradatun kang ijen utawa kang jomblo. Balil ayatu bali utawi ayat iku tastalzimu amrih netepi apa ayat munasabatan ing keserasian lima maring perkara qablaha kang tetep ing dalem sadurunge ayat wa malan perkara utawa ayat ba'daha kang tetep ing dalem sawise ayat. Ya fatakunu mongko ana apa aqallu surah iku salasu ayatin telu pira-pira ayat. Iku salasu ayatin telu pira-pira ayat. Wa zada lan nambah sapa ba'dhum sebagian ulama fil haddi ing dalam definisi ing dalam pelanggarane. Faqala nuli dawuh sapa ba'dhum al muta'abbadu kang den wilang-wilang ibadah apa bitilawatihi kelawan maca Al-Qur'an. Apa bitilawatihi kelawan maca kalam. Liyukhrija supaya njabakake atau mengecualikan apa al muta'abbad bitilawati ngecualiake mansukhat tilawati ing ayat kang den salin wacane. Mansukhat tilawati ing ayat kang den salin wacane. Wasuratu tai surat ia jumlatun yaiku jumlah kumpulan minal Qur'ani saking Al-Qur'an aqalluha kang utawi luweh gedhe-gedhe surat aqalluha kang utawi luweh gedhe-gedhe surat iku salatu ayatin telu pira-pira ayat. Al-musammatu kang den arani apa surat musammatun tur iku kang den arani bismin kelawan jeneng khosin kang tertentu laha kedhe surat. Khosin kang tertentu laha kedhe surat. Penamaane mau bitaufikin kelawan pengajaran. Minan Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bi antuzkaro gambare yen toh den sebut apa surat bi antuzkaro gambare yen toh den sebut apa surat bidalikal ismi kelawan mengkono-mengkono jeneng
wa tashtahirulan masyhur atau terkenal apa surat bihi kelawan dzalikal ismu. Wal ayatu utawi ayat ya jumlatun yaiku golongan minas surati saking surat mumayyazatun kang den bedakake bil fasilati kelawan fasilah itu pembeda. Wahya utai ayat iku al kalimatu kalimat allati kang wahya utai fasilah ya maaf wahya utai fasilah iku al kalimatu kalimat allati kang takunu kang ono apa allati ono iku akhirul ayati ono ing dalam akhir ayat ono iku akhirul ayati ing dalam akhir ayat. Selanjutnya membahas mengenai definisi Al-Qur'an. Al-Qur'an ini secara bahasa diambil dari lafadz Qur'un. Qur'in itu makna asalnya adalah jam'un. Jadi qara'a itu asli maknanya itu adalah mengumpulkan, bukan membaca. Makanya orang membaca itu kan mengumpulkan antara satu huruf dengan huruf yang lain. Jadi satu huruf I, N ini, B, ubu, budi ya. Kalau pas cilik kan gitu ya. Jadi mengumpulkan satu huruf dengan huruf yang lain itu kemudian dikatakan membaca. Cuma di sini makna qara'a ini sebenarnya lebih luas. Jadi qara'a itu tidak selalu harus dari sesuatu yang dibaca. Makanya di Al-Qur'an itu ayat pertama bahwa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ketika Kanjeng Nabi itu disuruh Iqra, apakah di situ ada tulisannya? Ada betul? Tidak ada. Makanya jadi qara'a itu tidak harus ada tulisannya. Jadi bisa ada tulisan, bisa tidak. Makanya qara'a itu kalau pengembangan maknanya bisa membaca, bisa meneliti, bisa mengkaji, bisa merenungi. Itu makna dari qara'a. Jadi qara'a itu makna dasarnya adalah mengumpulkan. Lalu dari qara'a berubah menjadi Qur'anun. Qur'an itu sighatnya adalah masdar. Qara'a yaqra'u qira'atan wa Qur'anan. Sebagian ulama mengatakan bahwa lafadz yang ada tambahan alif nun itu menunjukkan makna kesempurnaan. Maka Al-Qur'an ini artinya adalah bacaan yang sempurna. Jadi bentuknya masdar tapi dimaknai isim maf'ul. Kan ada atau seperti khalqun dimaknai sebagai makhluk, ya kan? Ini juga sama, Quran ini dimana al-makru, tapi al-makru yang sempurna, bacaan yang sempurna. Contoh yang lain ada tambahan alif nun menunjukkan makna sempurna seperti lafadz ghadbanun. Ghadbanun itu artinya adalah orang yang marah, tapi artinya itu adalah mumtaliun bil ghadab. Orang yang marahnya itu banget, itu sehingga dikatakan ghadbanun. Ada lagi lafadz burhanun. Burhanun itu kalau dalam ilmu mantek itu merupakan kias yang paling tinggi, kias yang paling bisa diterima, sehingga dia itu bukti yang paling sempurna. Burhanun. Ada lagi syaitonun. Syaitonun itu dari lafadz kata syalto, kemudian ada tambahan alif nun menjadi syaitonun. Syalto itu asalnya adalah jauh. Kalau jauh banget itu artinya syaitonun. Ada rahmanun. Rahmanun itu artinya apa? Welas. Ada lafadz rahimun. Kalau rahman ini kasih sayangnya lebih daripada rahim. Orang yang kasih sayangnya paling sempurna. Sehingga yang bisa menyandang lafadz rahman ini hanya Allah. Yang bisa menyandang lafadz rahman ini hanya Allah. Sifat rahman karena kesempurnaan kasih sayangnya. Kalau rahim ini masih bisa disandang oleh makhluk. Tapi kalau rahman ini hanya Allah. Karena sifat rahimnya, sifat rahmahnya itu saking sempurnanya. Ada ulama yang mengatakan gitu ya. Jadi tambahan alif nun itu menunjukkan makna sempurna.
Jomblo, kalau jomblo biasa jomblo, tapi kalau jombloan, nah ada tambahan alif nun, berarti rano sing gelem. Selanjutnya mengenai kesempurnaan Al-Quran. Jadi Al-Quran ini mengapa dikatakan bacaan yang sempurna? Itu karena tidak ada bacaan yang dibaca oleh jutaan orang, bahkan miliaran orang seperti dibacanya Al-Quran. Jadi tidak ada bacaan yang dibaca seperti berulang kali, bahkan dihafalkan seperti halnya Al-Quran. Tidak hanya dibaca tapi juga dikaji per lafaz, per kalimat, per maknanya, tidak ada yang melebihi Al-Quran. Makanya ia dikatakan bacaan yang sempurna. Bahkan sebagian ulama itu meneliti antara lafaz satu dengan lafaz yang lain, itu ada kesinambungan. Seperti antara lafaz satu dengan yang lain yang berlawanan. Seperti lafaz hayat. Hayat itu artinya apa? Hidup. Hidup itu lawannya adalah mati. Di Al-Quran lafaz hayat dan maut itu berulang kali sampai 145. Itu imbang. Hayat 145, maut 145. Lafaz yang berlawanan terhitung berimbang. Ada juga lafaz akhirat. Akhirat lawannya apa? Dunia. Akhirat dan dunia di Al-Quran itu berulang sampai 115 kali. Sama. Lafaz yaum di Al-Quran hari itu ada berapa setahun? 365. Di Al-Quran lafaz yaum itu berulang kali sampai 365. Bulan bahasa Arabnya apa? Syahr. Syahr itu setahun ada berapa bulan? 12. Di Al-Quran lafaz syahr berulang sampai 12 kali. Padahal di dalam Al-Quran itu ada 77.400-an kalimat. Piye corong sampai gawe buku yang presisinya sampai seperti itu detailnya. Jadi sampai segitunya ya. Lafaz syahr ditulis sampai 12 kali, kalau ngitung kan kangelan. Itu saking sempurnanya Al-Quran. Belum nanti kandungannya. Sehingga maka layak disebut sebagai bacaan yang sempurna. Selanjutnya Al-Quran secara definisi ini adalah al-kalam al-munazzal ala sayyidina Muhammadin al-mu'jiz bisurah. Pertama di situ disebutkan kalam itu sebagai jenis. Ini sebenarnya jenis itu maksudnya adalah lafaz yang umum ya. Lafaz yang umum atau kulli. Ini istilah mantek ya. Jenis itu adalah lafaz kulli yang mencakup afrod yang berbeda eksistensinya. Contohnya seperti ini. Al-insanu hayawanun natikun. Al-insanu hayawanun natik. Manusia itu adalah hewan yang berakal. Nah, hayawanun ini namanya jenis karena di bawahnya itu nanti ada manusia, ada kuda, ada singa, ada pitik. Itu kan tercakup semuanya dan eksistensinya itu beda-beda. Itu namanya jenis. Ya. Makanya di sini syamilun li jami'il kalam. Semua kalam ini tercakup. Kemudian al-munazzal ala sayyidina Muhammadin. Ini baru dikatakan fasal. Kalau fasal itu sesuatu yang membedakan dengan yang lain. Tadi contohnya al-insanu hayawanun natikun. Manusia adalah hewan yang berakal. Nah, untuk membedakan manusia dari hayawan-hayawan yang lain perlu ada pembeda, yakni berupa natikun. Karena nggak ada hayawan yang berakal seperti halnya manusia. Maka itu namanya fasal yang membedakan dengan eksistensi yang lain, suatu hal yang beda. Nah ini fasalnya kalau dalam Al-Quran itu adalah kalam yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sehingga mengecualikan kalam-kalam yang diturunkan kepada selainnya Kanjeng Nabi seperti Taurat, Injil ataupun suhuf-suhuf. Kemudian al-mu'jiz. Al-mu'jiz ini merupakan fasal yang kedua, pembeda yang kedua yang berarti mu'jizat, meskipun sebenarnya Al-Quran itu fungsinya banyak ya.
di samping sebagai mukjizat juga sebagai hidayah, sebagai obat dan seterusnya. Cuma yang diambil ini al-mu'jiz karena dia yang paling mencolok, yang menjadi mukjizat baik dari kandungan baik secara sastrawinya ataupun secara kandungan ghaibnya. Jadi Al-Quran itu enggak cuma sastranya yang bagus, tapi kandungan isinya. Jadi tentang sejarahnya, tentang masa depannya, tentang alamul ghaib, itu yang tidak bisa dilawan dengan yang lain. Adapun istilah mukjizat ini sebenarnya enggak ada di dalam Al-Quran ataupun di masa sahabat itu enggak ada. Istilah mukjizat itu sebenarnya istilah dari para ulama ya. Kalau di dalam Al-Quran itu biasanya untuk menunjukkan mukjizat itu istilahnya pakai ayat atau burhan. Tapi para ulama ini memilih kata mukjizat karena lafadz ayat ataupun yang lain itu seringkali bermakna ganda, sehingga dipilihlah kata mukjizat. Mukjizat ini taknya tak mubalaghah ya, bukan tak perempuan. Mukjizun perkara kang ngapesake, mukjizatun kang perkara kang banget ngapesake. Mukjizat. Al-mu'jiz bi suratin minhu, yang melemahkan, yang bisa melemahkan satu surat saja dari Al-Quran. Jadi yang bisa memukjizatkan, yang nggak bisa dibantah dari Al-Quran itu adalah minimal satu surat. Satu surat itu apa? Satu surat itu minimal adalah terdiri dari 3 ayat. Seperti inna a'tainakal kautsar, inna a'tainakal kautsar, sholli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Itu minimalnya. Itu definisi dari Al-Quran. Kalau definisi surat, ayat, paham lah ya. Kalau surat itu adalah golongan dari Al-Quran yang terdiri dari 3 ayat, yang mana nama-namanya ini sudah ajaran dari Kanjeng Nabi, meskipun nanti dalam perkembangannya kalau di kajiannya itu kadang satu surat itu bisa dimaknai beberapa nama, seperti Al-Fatihah kadang dinamakan sebagai Al-Fatihah, sebagai Ummul Quran, Ummul Kitab. Nah, itu kadang beda-beda. Al-Makki wal Madani. Ini orang penak men, aku miring-miring terus. Miring tengengen sesuai. Al-Makki wal Madani. Nah, ini kan enak. Ikhtalafa persulayaan. Khilaf. Sopo ulama fil makki dalam istilah makki wal madani. Lan madani ala salah sati akwalin ing atase telu pira-pira qaul. Ulama khilaf mengenai penamaan al-makki wal madani. Asyharuha utawi luweh masyhuri qaul. Annal makkiya sak temene makki, surat makki atau ayat makki, iku ma ayat utawa surat ya, nazala kang tumurun apa ma qablal hijrati kang tetep ing dalem sadurunge hijrah. Qablal hijrati kang tetep ing dalem sadurunge hijrah. Wal madaniyah lan sak temene ayat utawa surat madani iku ma ayat utawa surat nazala kang tumurun apa ma ba'daha ing dalem sakwuse hijrah. Sawaun iku padha uga nazala utawi yen toh temurun apa ma bimakkah ing dalam kota Mekah al mukarramah kang den mulyake, ambil Madinati utawa ing dalam kota Madinah al munawwarati kang den mencorokake. Wis istilah rasa di mana nih jane.
Amal fathi. Amal fathi padha uga ing dalam tahun kebukae tanah Mekah, Fathu Makkah ya. Au ama hajjatil wada'i, utawa ing dalam tahun haji wada'. Fil hadari padha uga ing dalam hadar itu dalam kondisi mukim ya, tidak bepergian. Am fi safari utawa ing dalam bepergian. Hadza utawi iki annal makki ma nazala qabla al hijrah wal madani ma nazala ba'daha wal asahu, yaiku kaul kang luwih asah fi ta'rifihi ma ing dalam definisi makki lan madani. Wasani utawi kang kaping pindho iku annal makki ya sak temene al makki iku surat utawa ayat nazala kang tumurun apa ma bi Makkatal Mukarramah ing dalam tanah Makkah Mukarramah walau ba'dal hijrati, senajan anane nuzul iku ing dalam sause hijrah. Wal madaniyah lan sak temene ayat madani iku ma surat utawa ayat nazala kang tumurun apa ma fil Madinati ing dalam Madinah al Munawwarah. Fama mongko tawi ayat utawa surat nazala kang tumurun apa ma fil asfari ing dalam pira-pira lelungan iku layut laku raden arani alaihi ngatasé ma apa makkiyun aran makki wala madaniyun lan ora aran madani. Bal yuqalu bali den arani lahu keduhe ma nazala fil asfar den arani safariyun, ai huwa safariyun, tegese utawi manazala fil asfar iku safariyun, aran safari, bangsa lelungan. Jadi bahasa Indonesia safariyun. Wasalisu ta kang ping 3 iku anal makkiyah. Anal makkiyah sak temene makki iku ma ayat utawa surat waqa'a kang tumiba apa ma khitoban haling ngitopi li ahli Makkatal Mukarramah maring ahli Makkah Mukarramah, penduduk Makkah Mukarramah. Wal madaniyah lan madani iku ma ayat utawa surat waqa'a kang tumiba apa ma khitoban haling ngitopi li ahli Madinati maring penduduk Madinah al Munawwarah. Selanjutnya pembahasan mengenai Makki Madani. Makki Madani ini merupakan status atau sifat dari ayat atau surat dalam Al-Quran. Penamaan Makki Madani ini sebenarnya dari Rasul ini tidak ada pengajaran ya. Ini murni dari para sahabat, jadi yang menjelaskan ayat ini turunnya di Mekah, turunnya di Madinah, ini yang menjelaskan para sahabat. Kalau Kanjeng Nabi ini enggak menerangkan. Lalu para ulama ini khilaf mengenai definisi dari Makki Madani. Ada 3 khilaf. Yang pertama, tinjauan Makki Madani ini dilihat dari hijrah, ma qoblal hijrah dengan ma ba'dal hijrah. Jadi kalau ayatnya atau suratnya turun sebelum hijrah, maka dia dikatakan ayat Makki meskipun ia turun di Madinah. Jadi yang menjadi barometer itu adalah hijrahnya, sebelum hijrah. Meskipun turun di Madinah, tapi karena ini sebelum hijrah, maka dikatakan ayat Makki atau surat Makki. Sebaliknya kalau Madani ini status untuk ayat atau surat yang turun setelah hijrah, meskipun turunnya di Mekah. Maka yang menjadi barometer itu adalah hijrah, qoblal hijrah atau ba'dal hijrah. Untuk pendapat yang kedua, ini yang menjadi tinjauan, ini adalah tempat turunnya. Tempat turunnya. Kalau turunnya di Makkah maka namanya ayat Makki atau surat Makki. Kalau turunnya di Madinah ya ayat Madani atau surat Madani, sesuai dengan tempat turunnya. Meskipun turunnya di Makkah dan setelah hijrah, ini tetap dikatakan Makki karena yang menjadi tinjauan adalah turunnya, tempatnya.
Kalau pendapat yang ketiga, ini yang menjadi tinjauan adalah khitabnya. Jadi yang dikhitabi, yang diomongi, mukhatabnya ini siapa? Kalau mukhatabnya ini adalah penduduk Mekah, maka itu Makki. Kalau penduduk Madinah, maka Madani. Cuma yang paling kuat itu pendapat yang pertama. Alamatun. Alamatun. Ai hadihi tawiki ku alamatun pira-pira tetenger. Lil Makki keduhe ayat utawa surat Makki wal Madani lan surat Madani. Wa qad dzakara. Wa qad dzakara lan teman-teman wis nuturake sapa ulama lil Makki keduhe ayat Makki utawa surat Makki wal Madani lan ayat Madani utawa surat Madani nyebutake alamatin ing pira-pira alamat, ing pira-pira tetenger, pira-pira tanda-tanda. Minha iku setengah saking alamat anakula suratin. Anakula suratin utawi sak temene saben-saben surat fiha ing dalam surat ya ayuhan nas ing lafat ya ayuhan nas walaisa fiha lan ora ana iku ing dalem kula surat ya ayyuhalladzina amanu ora ana apa ya apa ya ayyuhalladzina amanu ayat ya ayyuhalladzina amanu ya fahiya mongko utahe kula surah iku makkiyatun surat Makki atau ayat Makki. Wa fi suratil haji lan ing dalam surat al-hajj ba'dul ayati utawi sebagiane ayat fihi iku tetep ing dalam suratul hajj utawa fihi ing dalam ba'dul ayat ngono ya fihi ing dalam ba'dul ayat ben pas rujuke khilafun utawa ana khilaf wa minha lan iku setengah saking alamat anakula suratin sak temene saben-saben surat fiha ing dalam kula surat iku kala apa lafat kala fahiya mongko utawi kula surat iku makkiyatun ayat Makki. Wa minha lan iku setengah saking alamat anakula suratin sak temene saben-saben surat fiha kang iku tetep ing dalam kula surat fiha kang iku tetep ing dalam kula surat kisatu Adam utawi cerita Nabi Adam alaihissalam wa iblis lan iblis ya fahiya mongko utawi kula surat makkiyatun iku Makki siwa surat al-Baqarah kejaba surat Baqarah. Al-Baqarah itu madani. Wa minha lan iku setengah saking alamat anakula suratin utawi satemene saben-saben surat fiha ing dalam kula surat zikrul munafikina utawi nyebutake keterangane wong munafik ya fahiya mongko tae kula surat iku madaniyatun madani siwa suratil angkabuti kejaba surat Ankabut. Wa minha lan iku setengah saking alamat anakula suratin sak temene saben-saben surat dzukira kang disebut fiha ing dalam kula surat apalah hududu keterangan hudud wal faraidu lan pira-pira kewajiban ya fahiya mongko utawi kula surat iku madaniyatun madani. Wa kullu suratin lan sak temene saben-saben surat dzukira kang den tutur fiha ing dalam kula surat apa al-qurunu pira-pira kurun al-madiyatu kang wis liwat ya fahiya mongko utawi kula surat iku makkiyatun bangsa Makki. Selanjutnya untuk mengetahui untuk mengidentifikasi ayat atau surat ini Makki atau Madani itu bagaimana? Sebenarnya ada dua cara ya. Yang pertama itu adalah lewat simai itu keterangan dari para sahabat. Di umumnya para sahabat ini tahu ayat ini turunnya di mana, dalam kondisi apa, itu umumnya tahu. Apalagi untuk sahabat-sahabat yang alim seperti Ibnu Mas'ud, terus sahabat Ali bin Abi Thalib itu ada beberapa riwayat
beliau-beliau ini tahu secara detail tiap ayat dalam Al-Quran turunnya bagaimana, dalam kondisi seperti apa. Bahkan Sayyidina Ali itu sampai dawuh, ayo ndang takono neng aku tentang apapun ya, tentang ayat Al-Quran, karena saya tahu kapan itu turun, di mana itu turun, saya tahu. Soalnya mumpung masih sugeng. Ada juga lewat dari ciri-ciri ya, yang sudah dihimpun kemudian diciri-cirikan lewat kiasi. Ada samai, ada yang kiasi. Di antara kiasinya itu ciri-cirinya adalah tiap ayat yang di sana ada keterangan ayuhan nas tapi tidak ada ya ayyuhalladzina amanu, maka di situ adalah makki. Kecuali pada surat Al-Hajj. Terus kalau surat di situ menyebutkan kalla, maka itu adalah makki. Kalau surat itu menyebutkan kisahnya Adam, ceritanya Nabi Adam dan Iblis, maka itu adalah surat Makki. Kecuali Baqarah, nah Baqarah juga menyebutkan. Terus kalau surat tersebut menyebutkan ciri-ciri orang munafik, maka itu adalah Madani, karena interaksi Kanjeng Nabi dengan orang munafik ya memang di Madinah ya. Kalau di Mekah itu orang-orangnya pengikutnya tulus-tulus, tapi kalau di Madinah ini sebagian modus ya. Itu namanya munafik, modus. Sehingga perlu dijelaskan karena bahaya, orang munafik itu bahaya, musuh dalam selimut. Makanya dijelaskan dalam Al-Quran. Dioleh-olehno, dielek-elekno, akibatnya nanti seperti apa itu nanti dijelaskan. Nah itu merupakan ciri dari surat Madani. Terus kalau ayat atau suratnya itu menyebutkan tentang perintah-perintah, kewajiban, maka jelas itu Madani, karena Madani itu menjelaskan tentang hukum-hukum secara detail. Kalau di Makkah itu masih belum detail, cuma biasanya akidah-akidah saja. Lalu ayat-ayat atau surat yang menyebutkan tentang kurun masa lampau, maka itu adalah Makki. Faidatun. Faidatun ay hadhihi utawi iki kono faidah. Nazalat tumurun bil Madinati ing dalam kota Madinah. Al Munawwarah apa tisun songo wa isyruna lan 20 apane suratan surate. Al-Baqaratu wa Ali Imran wa Nisa wal Maidah wal Anfal wa Taubah wa Ra'd wal Hajj wan Nur wal Ahzab wa Muhammad wal Fatah wal Hujurat wal Hadid wal Mujadalah wal Hasyr wal Mumtahana was Shaff wal Jumu'ah wal Munafiqun wa Taghabun wa Taraq wa Tahrim wal Qiyamah wa Zalzalah wal Qadar wal Nasr wal Muawwidatan lan al Muawwidatan. Ya maknane piye men? Ini maknane piye? Muawwidatan iku isine ta'awud loro. Qul a'udzu birabbil falaq sama Qul a'udzu birabbin nas. Wis sing dimanani kuwi tok ora apa-apa. Wa bagi suari utawi sekerene pira-pira surat iku nazalat tumurun apa bagi surat di Makkah ing dalam kota Makkah. Wahya utawi bagi suar iku khamsun 5 wasamanuna lan 88 suratan surate. Suwarul Qur'ani krana utawi pira-pira surat Al-Qur'an kuluha ya sakabehane Qur'an sakabehane suar iku mi'atun 100 wa arba'ata asyara lan 14. Selanjutnya di sini dijelaskan bahwa ayat Madani itu jumlahnya ada 29, terus yang Makki itu ada 85, karena dalam Al-Quran itu ada 114 ayat. Meskipun sebenarnya kalau dirinci itu ada perkhilafan ya. Kalau yang mutafak turun di Madinah itu ada 20. Kalau yang mukhtalaf itu ada 12. Jadi kalau dirinci lagi, itu yang mutafak turun di Madinah ada 20, kalau yang mukhtalaf itu ada 12. Setelahnya di Makkah. Contoh surat yang mukhtalaf itu seperti surat Al-Fatihah. Al-Fatihah itu termasuk surat yang al-mukhtalaf fih, diperselisihkan. Ini turun di mana? Sebagian ulama ada yang mengatakan ini turun di Makkah. Sebagian ulama mengatakan ini turun di Madinah. Sebagian yang lain ini turun 2 kali. Itu
Di antara contohnya, kalau ingin lengkapnya ya baca kitab Al-Itqan. Terus masalah Makki Madani ini mengenai turunnya ini kadang beberapa ayat, beberapa surat itu semuanya Makki Madani. Kadang ada yang semuanya Makki kecuali beberapa ayat itu nanti Madani. Semuanya Madani kecuali beberapa ayat Makki. Itu kadang seperti itu. Jadi enggak semuanya. Lalu fungsi dari mengetahui dari Makki dan Madani ini diantaranya adalah mengetahui nasikh mansuh, jadi tahu ini mana yang awal mana yang akhir. Itu diantara fungsinya lagi untuk mengetahui sejarahnya Kanjeng Nabi. Jadi kan sejarahnya Kanjeng Nabi kan ya meliputi dari bisa terbaca dari ayatnya ini kan sejarahnya, ini bisa mengetahui dari mengetahui ini Makki atau Madani, atau juga dengan pengetahuan Makki Madani ini bisa belajar tentang metode dakwah. Jadi dakwah dengan kondisi masyarakat seperti orang Mekah itu nanti bagaimana, terus dakwah kepada masyarakat yang seperti orang Madinah itu bagaimana. Itu di antara fungsi pengetahuan tentang Makki dan Madani. Al-Hadori wa Safari. Sesuai ya. Al-Hadori utawi Al-Hadori iku ayat utawa surat nazala kang tumurun apa ma fil hadori ing dalam tingkah ora lelungan, tingkah ning dalam omah. Awak dirapi namanya sempit iki. Wasafari utawi safari ikuma ayat utawa surat nazala kang temurun apa ma fi safari ing dalam lelungan. Wa ama safari anapun utawi ayat utawa surat safari ya falahu mongko iku keduhe safari amsilatun utawi pira-pira contoh. Minha iku setengah saking amsilah ayatut tayamumi utawi ayat tayamum. Alatikang fi suratil Maidah kang tetep ing dalam surat Al-Maidah. Awaluha utawi awale ayat tayamum iku ya ayyuhalladzina amanu idza kumtum ilas shalat. Ya ayyuhalladzina amanu he iling-iling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina idza kumtum ing dalam nalikane Arab jumenengi sapa sira kabeh. Idza kumtum ing dalam nalikane Arab jumenengi sapa sira kabeh. Fi'il madhi tapi bermakna istakbal ya karena kemasukan idza. Ila sholati maring salat. Al ayat. Fa inaha krana satemene ayat iku nazalat tumurun apa ayat di mahalin ing dalam panggonan yusama kang den arani apa mahal bidzatil jaisi kelawan panggonan dzatil jais. Wa hiya taidatul jais iku wara adil khalifata burine Adil Khalifah. Wakila nanti ngendikake ada yang mengatakan bukan Dzatul Jais tapi bil Baida yang dalam tanah Baida. Wahya utai Baida iku tali ngiring-ngiringi utawa nyandingi apa Baida Dal Khalifata ing tanah Dil Khalifah bil kurbi kelawan parak minal Madinati saking Madinah mintori ki makata saking dalane Makkah. Wa min halan iku setengah saking amsilatus safari ya. Suratul Fathi utawi surat Al-Fatah. Nazala tumurun apa suratul Fatah fi sya'nil Hudaybiyah ing dalam tingkahe perjanjian Hudaybiyah. Fi qara'il ghamim ing dalam tanah fi qara'il ghamim. Utawi qara'il ghamim iku wadin, iku jurang, sebuah lembah ya. Lembah bainahu kang iku tetep ing dalam antarane wadin wa bainal Madinati lan ing dalam antarane Madinah nahwu mi'atin utawi padane 100 wa sab'ina lan 70 apane mailan maile. Jaraknya 170 mil antara dia dan Madinah. Wa bainahu lan iku ing dalam antarane wadin atau qara'il ghamim
Wa baina Makkah talan ing dalem antarané Makkah nahwu salasina utawi padane 34 mailan mile. Wa min Usfan lan saking Usfan ilahi maring karo ilghamin utawa wadin salah satu amyalin utawi 3 mil. Wa amsilatul hadari utawi contoh-contohne ayat kang tumurun ing dalam omah utawa tidak dalam kondisi bepergian. Kasiratun iku akeh likoni karena anane al hadari iku aslu kang asal. Ya fala yuhtaju mengko raden butuhake apa ila tamsilin maring nyontokake liwuduhihi krana pertelane asal. Selanjutnya pembahasan mengenai hadari dan safari. Hadari ini ayat yang turun dalam kondisi hadar di rumah, tidak dalam kondisi bepergian. Kalau safari ini dalam kondisi bepergian. Kebanyakan ayat-ayat itu turunnya dalam kondisi hadari. Makanya kalau hadari nggak usah disebutkan, nggak usah dicontohkan. Tapi kalau safari ini bisa dicontohkan. Di antaranya ayat Tayammum, terus surat Al-Fatah, itu contoh-contoh dari ayat yang safari. Al-laili wan nahari wasaifi wasyitai. Al-laili kang bangsa wengi, wan nahari lan bangsa rina, wasaifi. Saif itu musim kemarau ya. Wasyitai lan musim penghujan. Yang qasimu lan kebagi apa ayat utawa surat aidon kelawan meneh kaya hadari, safari, maki, madani bi'tibari zamani kelawan milang-milang zaman ila lailiyin maring bangsa wengi wa nahariyin lan bangsa rina wa sawfiyin lan bangsa ketiga wa syitai lan bangsa rendeng. Wa amsilatun nahari utawi contoh-contohne nahari iku kasiratun akeh li anahu krana satemene nahari iku al aslu kang asal. Wa amal laili ana penutawi bangsa wengi ya famin amsilatihi mongko iku ing setengah saking contone al-laili ayatut tahwilil kiblati utawi ayat mindah kiblat. Ayatnya napa? Qad darata qalluba wajhaka fis sama falan waliyannaka kiblatan tarduha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Itu termasuk contoh yang layali. Wa min amsilatis saifi lan iku setengah saking contone ayat saifi ku mau bangsa ketiga ya. Ayatul kalalati utawi ayatul kalalah itu ayat tentang waris. Kalalah itu ketika orang meninggal dia tidak punya ahli waris, tidak punya orang tua, tidak punya anak, itu namanya kalalah ya. Kasus kalalah, nggak punya orang tua, nggak punya anak, sehingga ahli warisnya itu bukan ahli waris asal, bukan ahli waris pokok. Wahya utawi ayatul kalalah iku qaulu ta'ala dawi Allah ta'ala yastaftunaka qul la yuftikum fil kalalah ila akhirih. Yastaftuna padha njaluk fatwa sapa wong akeh ka ing sira Muhammad. Kul ngucap sapa sira Muhammad Allahu ta'ala Allah iku yufti Allah fatwa sapa Allah kum sira kabeh fil kalalati ing dalam masalah kalalah. Kalalah itu makna asalnya itu lemah. Kalau makna pesantren biasanya dimaknani kolang-kaling. Wah, aku ora paham ceritanya iso kolang-kaling piye. Kolang-kaling apa puyang payengan apa piye kalau sekolah itu dulu maknanya kolang-kaling. Jadi maksudnya itu, jadi orang yang meninggal tanpa ada ahli waris. Sehingga ahli warisnya itu pinggiran ya, bukan asal. Wasamaha lan ngarani ha ing ayat sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ayatis saifi kelawan ayat saif. Bi ayatis saifi kelawan ayat saif. Kama sabata kaya oleh tetep fi sahihi Muslimin ing dalam sahih Muslim. An Umar saking Umar radhiyallahu anhu. Wa min amsilati syita'i lan iku setengah saking contone ayat kang tumurun ing dalam waktu ketiga ya. Rendeng. Bahasa Jawane Syita'i rendeng.
titenane kalau rendeng itu kan mengkeret ya, makanya hamzah gitu. Kan kedinginan kan, nah, itu hamzah. Kowe nek ngerti hamzah oh berarti kedinginan. Dulu saya diajari gitu. Qaulu ta'ala. Tak ada gathuk. Qaulu ta'ala utai dawuh ta'ala fi suratin nur ing dalam surat An-Nur. Innal ladzina ja'u bil ifki. Innal ladzina sak temene wong akeh ja'u kang teka sapa ladzina bil ifki kelawan hadis palsu, kelawan berita palsu, hoax bil ifki kelawan hoax. Ya. Ini tentang Sayyidah Aisyah yang dituduh serong. Ila akhiril ashri tumeka akhire 10 ayatin ila akhir asril ayati tumeka akhire 10 ayat. Fa fi sahihi mongko ing dalam kitab as-sahih rupane sahih Bukhari atau sahih Muslim maca ana Aisyah ta saking Aisyah radhiyallahu anha yang sak temene ayat iku nazalat tumurun apa ayat fi yaumin ing dalam dina syatin kang apa dingin syatin kang dingin awalu manazala wallahu alam kafarah majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.